tayo dyan. Mainit ah. Three seats at a time for you. And then to the single up again, that's what the matters on the band. TV shows, four clubs, crash. Into one again. Stand. Stop filtering. Go down. Yun na. Ano, okay ba? Malinaw ba? Tinan mo mga comments sila. Mukhang okay oh. Nakikita ko sarili ko dito. Same and it's Yes! Yun na. Unang salto. Ano, si Abraham Lincoln Jr. Guys, kalapin namin si Abraham Lincoln Jr. Yun. Oh, Black Jackal! Putang ina mo, huwag ka nang jumis. Hindurupot ka, putang ina mo. Please! Sete, sete. Lord! Sete. Sete! Yeah! Putang ina mo. Ay, gago ka, putang ina ka. Panalo pa. Gago to ah. 16 to ano. Kaya na tumitris pa eh, no? Sino mo yung mga comment na kung malinaw yung audio natin o ano? Ayun na. 20 naman dyan. Good luck, boss. Hello. Hello. Guys, comment naman kung okay yung audio namin. keep the 15 simple. Kamura raw. Ang sino ba pamura? Jis. Jis! Yun! Putang ina mo, sino papamura? I love you. Si Michael Angelito. Michael Angelito, ha? Teenage Mutant Ninja Akeo. Turtles. Boyo. Manood kayo, mamaya may giveaway ha, mga tagwa 1,000. Bago manood ka na, putang ina, nas-trouble tayo ngayon. Mamaya Yun, buhay! Buhay! Shit. Shit. Buhay! Shit. Yan! Nakita niyo yun? Ulas. Yun. Putang ina, dapat pala double. Dapat double. Siyete. Ina mo, Siyete. Okay na yan, siyete. Yun! Kaya na extra no. 20 seats all playing. 21 minutes. Putang ina. The next song, let's go. Kapit. Diyos ko. Yes. Putang ina mo, spiritus. It's good. Tao, tayo ay magtao-tao. Tao mo, sinisa lang. Tayo ay magtao-tao. Putang ina mo. Tao. Pwede! Ang ina mo, sumabog ka, please. 9, 8. Okay lang. Win is a win. Win is a win. Manhattan to split and seats. Guys, kumusta kayo dyan? Sana nag-enjoy kayo. Tangina, kabadong-kabado ko, nanginginig kamay ko. Alas. Putang ina mo, yun eh. Alas. Shit, sabi nga. Tanga-tanga. Kasi si Abraham Lincoln Jr. medyo mabait-bait to ng konti. Tanga-tanga mo ha. Maraming tao. Sana mo tao mo na yan. Please. Naku, putang ina mo. Ayun na yun. Putang ina. Grabe, no? Grabe dos talaga. Grabe dos talaga. Grabe yung dos na yan. 21. Wisit. Grabe. Ang sakit nung dos. 8. Yoy, mat. 8. Tao mo naman yan. Tao mo naman yan. Putang ina mo to. Doon tayo nangyari. Iwas. Wala na tao. Ay, gago to. Sakit na. Quits na. Dapat di ko tinobol, no? Sunod nga, maging conservative tayo ng konti anti-issue. Alas. Yun! Okay. Sige, naipi ka. Yun. Tao. Yes! Yun. Thank you, Lord. Congratulations. Thank you, Abraham Lincoln. Abraham Lincoln Jr. We love you, Abraham Lincoln Jr. Oh, tangina mo. Cinco. Oy! 5. Sa taninga. Sa taninga.
Hit tayo sa 6, guys. Rest muna. Nako, sige pa, isa pa. Gis mo. Gis alas. Gis alas, gis alas. Ba't dinaan-dahan pa na itong puki ng inan to, no? Huwag mo na itao to para magtao-tao ka. 4. 4 muna. Sige na, tao mo na yan. Para papanalunin mo naman ako na isa lang. Ano mo tao? Alas na lang. Putang inan to. Yun. Ubus lahat, para yung tao na susunod siya. Tao. Tao! Tao! Oh! Yes! Sabi ko sa'yo eh. Looking good. Ano na, parang ayoko na. Up na ng 1.5 eh. Ikaw naman ha? Si anti-issue naman. Ako okay na ako. Sa'yo to ha. Kwentahin ko ha. Thank you. I love you, Abraham Lee.